guys, so reka twige andi manota asigaye muri ki ya C. Muri ki ya C twabonye yuko buri ki umuziki gira amanota 7. Muri ki ya C rero twatangiye kwiga twabonye amanota 3 muri arindwi. Na yahe na major chord yahe F, G na C. It's F. So twabonye C, F, tubona na G. Reka tureberera andi manota asigaye ariko turasigaza no code ya karindwi ntabwo turayiga, tuzayisobanura ukwayo kuko it's another part. Ifite isomo ryayo tuzayibabwira. So asigaye rero nandi atatu nayo they are minor chords. They are minor chords. Buri ki bigizwe n'amanota 7 ni ki ya major. Yo turi muri ki ya major na amanota 7, atatu akaba ari major, abiri ari minor. I mean atatu yandi ari minor, irindi ikaba ari half diminished chord. So reka turebere. Ayasigaye naya. Ni kuvuga ngo harimo this is D minor. Mukuyibona nuko ifatwa D minor. This index finger ifashe ku murya wa mbere muri fret ya kangahe, muri fret ya mbere. This middle finger ikaba ifashe ku murya wa kangahe, wa gatatu turutse hasi muri fret ya kabiri. Then this ring finger ikaba ifashe ku murya wa kabiri muri fret ya gatatu. Then note D iri ahangaha, it is here, D it is here. Niyo mpamvu turasitruminga duhereye ku murya wa kangahe, wa kane from down. No kuvuga ngo iyi niyo base note, uyu nguyu wa kane uturutse hasi niyo base note ariyo D. So you play D minor. Then inota rya rindi harimo this is A minor. A minor rero ukuntu ifatwa ni ukuvuga ngo urutoki rwa index urafata muri fret ya mbere ku murya wa kabiri uturutse hasi, then tugire this middle finger ifate ku murya wa kane uturutse hasi muri fret ya kabiri, noneho this ring finger nayo ifate ku murya wa gatatu uturutse hasi muri fret imwe n'iyi ngiyi, ni ukuvuga ni ya kabiri. Strumming uhereye hehe, ahangaha kuri A. Ni ukuvuga ngo ni uyu murya wa gatanu uturutse hasi. Yes. Nuko that is how it sounds. Ndumva irindi risigaye ni E minor chord. Is it E minor? Yes. E minor chord. E minor rero it's easy. No kuvuga ngo urakoresha intoki ebyiri zize zifate muri fret ya kabiri ku mirya ikurikiranye. No kuvuga ngo ni wa gatanu turutse hasi ni wa kane, hanyuma strumming uhereye kuri E kuko E ari uyu murya. Kuvuga ngo note ya E iri hano, this is E chord, E minor chord. That is how it sounds. No kuvuga ngo nayo ngayo, ndumva ari ayo ngayo. Then next kugira ngo ki ya C iba yuzuye tuzareba irisigaye ariko rya karindwi, a half diminished chord. Yes. Ndumva ari ibyo. Diminished chord tuzaryiga isomo kwaryo. No kuvuga ngo tumaze kumenya amanota 6 muri ki ya C, hasigaye rimwe. Tuzarireba rero, tuzamanza turebe isomo rya diminished chord. Ndumva ari ibyo ngibyo, nabashimira. Ariko kuri arrangement y'intoki twabonye yuko urugero A minor ifatisha gutya, ariko you can do rearrangement ku buryo ushobora gufatisha
izi ngizi ugafata gutya. Ibi nibyo byiza, nibyo narikomandinga yuko ushobora gukoresha. Kubona iyi style ni ukuvuga ngo iyi ring finger ifashe ku murya wa kane uturutse hasi muri fret ya kabiri, this little finger ku murya wa gatatu muri fret ya kabiri uturutse hasi, then this middle finger igafata ku murya wa kabiri uturutse hasi muri fret ya mbere. You strum from fifth string, ni ukuvuga ku murya wa kangahe, wa gatanu uturutse hasi. Noneho wajya no kuri E minor nayo ushobora gukoresha intoki mwanya w'izi ngizi cyangwa se you see, you can rearrange your fingers but better use this one. Hari impamvu ibi byose nzabibereka nitugera ku masomo yabyo. Impamvu mbabwira kuba mwa prefer gukoresha izi ntoki. Then ukaza no kuri D minor nababwiye ko ifatwa gutya, ariko naho ushobora gukora rearrangement ugafata gutya. You reserve this finger, ukayireservinze. Ndumva ari ibyo ngibyo. So nimba uryohewe n'isomo, leave comment, don't forget to subscribe nimba ari ubwa mbere usuye channel yacu, then share your friends. Ndumva ari ibyo ngibyo. Uwiteka bamugisha, ndabakunda cyane. Ciao, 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 my friends. Bye.